Pakto বুলি। Pakto মানে বজা, যিকোনো বজা আপুনি, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, pakto মানে। একাংশ পাবত গজা সংগঠনৰ নেতাৰ এই ধৰণৰ উদ্ভণ্ডালি, এই ধৰণৰ গুণ্ডাৰাজ কেতিয়াও গ্ৰহণযোগ্য হ'ব নোৱাৰে। Hello, Mising réngam appíng kumpasudung, nolu appíngai su keidin so, 4-5 din ara so, ngoluk Takam Mising Point kébangém Prag News TV channel dé bodnam ako bildung je gaon panchayat meeting akolo ngoluk meeting ara do Madhurjya Saikia émnam tani dém ngoluk TMPK mangola damto émnam bulu bodnam ako bildung. নেতা নহয়, TMPK-ৰ গুণ্ডা বাহিনী আৰু গুণ্ডা বাহিনীৰ আক্ৰমণত হস্পিটেলত ভৰ্তি হ'বলগীয়া হ'ল প্ৰাগ নিউজৰ সাংবাদিক, এইগৰাকী বিশেষ সাহসী সাংবাদিক মাধুৰ্য শইকীয়া। Édé bodnam dém ngoluk TMPK sin lupak suladung ba social media ba news channel luin luldung je édé bí misa bodnam, ngoluk TMPK ro agedo jorito ma émna. Kintu jur jobosti pé Prag News édé bodnam biko homoi so ngoluk Mising tani ako Rongmon Misong émna, mai ngo bík video dém kala aipé asin sé duk kang je kapila hémpé ludun émna. Sé nolu sé video sém kangkítok, bí news channel lokkom na lutoji. Mising সমাজৰ ভাষাত প্ৰাক্ত মানে কি আপুনি জানেনে? মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, "হে, édé, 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 édé মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি।" Pakto মানে বজা, যিকোনো বজা আপুনি, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, pakto মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছোঁ, édé édé pakto বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব, চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। আমাৰ মাধুৰ্যই যেতিয়া ভিজুৱেল ল'বলৈ ধৰিলে, সেই সময়ত মানে তিলক দলে মোক কৈ দিয়া মানে, তাত আমাৰ ল'ৰাবিলাকে মোক মানে ফোন কৰি কৈ দিয়া মতে কৈছে যে তিলক দলে প্ৰথমে ক'লে যে, "হে, édé, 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 édé মানে সেইজন, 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 পাক্ত বুলি।" Pakto মানে বজা, যিকোনো বজা আপুনি, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, pakto মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছোঁ, édé édé pakto বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব, চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব। Sé Rongmon Misong kai bí okolokkom ngo kinmang, kintu no video sém kala dumílo no ajjoko mangkal kangkítok, je no juntu so news channel lo lutang na, pakto émyémílo je taniyém damkenam, taniyém mokenam émnam juntu meaning lalen na no taniyém lubidu na. So sé lubinam sé no kídí aidun, aru ngoluk Mising réngam sin sé bisar sarpanam je Rongmon Misong kai bí kapila hémpé manggel ludun, aru séddína bipod homoi so, jon ngoluk Mising réngam, ngoluk TMPK maimap ludung émna appíngé social media lo ba appíngé Prag News ém lulat suladung, ba sémpé bodnam biyokam na lupak suladung, sémpiné bodnam biko homoi so, Rongmon Misong kai ké sé pakto émgela taniyém damketo émna, hello, hello émna juntu lulungnam kílí sém, odok meaning dém lubinam kílí sé kapinna agoman nolu ajjok mangkal kangkíto, ngo Mising réngam appíng ludung, sé Rongmon Misong kai bí okoloi dura gomsin nolu bím bisar ko sartoka, bím luir ko lutoka, je séddín Mising réngam bipod poriko homoi so bí kapila hémpin agomém ludun. So, ngo aipé mayum video dém kala ngo bík news dok lunam dém kala aipé madir kang, aru ngoluk Takam Mising Point kébang sin aipé madir ladung sé bodnam biko homoi so. একাংশ পাবত গজা সংগঠনৰ নেতাৰ এই ধৰণৰ উদ্ভণ্ডালি, এই ধৰণৰ গুণ্ডাৰাজ কেতিয়াও গ্ৰহণযোগ্য হ'ব নোৱাৰে। Odokké ngoluk Mising réngam sin ngo lupadung, ngoluk TMPK ém Prag News é jur jobosti pé bodnam bitíladung, aru bulu news bojai tíladung, aru silo bulu protibad ém sin iladung jegai jegai. আৰু তাৰে প্ৰতিবাদত আমি দেখিছোঁ যে সমগ্ৰ ৰাজ্যজুৰি প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ হৈ আছে। আজি আমি দেখিছোঁ চিলাপথাৰ ধেমাজিতো ব্যাপক প্ৰতিবাদী কাৰ্যসূচী ৰূপায়ণ হৈছে। প্ৰাগ নিউজৰ সমূহ সতীৰ্থ। So sémpinna homoi so ngolu TMPK lédulo dagro mun pai, jihetu ngoluk TMPK sé hol ngoluk Mising réngam sok bottaruna hongothon é, jot ngoluk homaj bibostha sém bulu kasi mosiladung, séddíko kosto la bulu age gerladung, aru sémpinna homoi so ngolu appíngé TMPK lédulo dangmun pai, aru social media okoloi Facebook, WhatsApp appíloi buluk loi mili ngolu birudhe, Prag News é juntu bodnam bidung sok birudhe ngolu agomém lupai, odokké sé Rongmon Misong kaimé appíngé bisar sartoka, bí okkoi lokké song kinma, kintu sé bík lunam sém ngoluin tallík sumang, aru sékai sémpé ngoluk réngamém biporithe mala agom luluna dumílo ngolusin sogu ké lupadung, édém bulum pin agerém geryoka, karon ngoluk réngam sém ngolu amme lupaknam dém ngoluin tallamang, aru lupak kusuyenka, sé ngolu appíngé unity la dupai, ngolu appíngé Mising réngamé ekgut la dumílopak ngoluk réngam sém amme katin mai, émmamílo sémpé Prag News é jeneke upak Ekjon tani dok légangé gutei TMPK ém bodnam bidung ba gutei Mising réngamém lupakla ludung. So lupakko homoi so appíngé saath pipaye, TMPK lédulo appíngé dagdomun pa émna ngo sogo lupadung. Odokké Rongmon Misong kaiké agom dém appíngé bisar sate ka émna lupadung. Saipé. Pakto মানে বজা, যিকোনো বজা আপুনি, আপোনাক কাটিবও পাৰে, মাৰিবও পাৰে, ঘুচিয়াবও পাৰে, পাকটো মানে। আৰু আপোনালোককো কৈছোঁ, édé édé পাকটো বুলি ক'লে আপোনালোকেও পলাই যাব। চিধা চিধি কথা, নহ'লে আপুনি নাবাচিব।